sizlerle çıldırdayan slime yapacağım. Hepsini dökeceğim. Hala var. Yeter mi kadar? Ay yeter değil. Bence yeter. Çok az kaldı. Şimdi hangisini? Yeter mi yani? Ama gıda boyasını açmak için makas gerekiyor. Anne makas verir misin? Makas verir. Sıla. Yapacağız. Hepsini dök. Bu kırmızı. Hepsini dök. Niye dışında sar? Hepsini dök. Yeter mi? Yetti bence. Yeter. Devamı. Karıştırmamız gerek. İlk önce şöyle bir alalım. Seri bir turuncu olacak. Acılar. Şimdi su ilave edeceğiz. Birazcık daha. Bizimki biraz küçük olacağı için bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bir. Şimdi tıraş köpüğü koyacağız arkadaşlar. Tabii kaşık içine düşecek. Çok koy. Önce uzun olsun. Aferin bana aynı yapıştırdım. Hı, tamam Yusuf ol tamam eline İlla da illa da yiyeceğim. Koy şunu. Karıştırayım onu da. Oha. Ne oldu buna? 2. Şimdi şampuan koyacağız arkadaşlar. İlk önce buradakini koy da. Buradaki bal gibi. Hani petek. Şunu bir şöyle tut Yusuf. Dök dök dök. Yeter kadar. Yusuf peçete getirir misin? Şimdi arkadaşlar yine tıraş köpüğü koyacağız. Salla salla. Bir dakika. Çok dök. Çok da. Oo. Şimdi tıraş köpüğünü karıştırıyoruz. Tekrar. Çok bol dökmemiz gerek. Değil. Gerek. Hadi kayıt. Arkadaşlar şimdi de lens sosunu dökeceğiz. Bunu çok bol dökmemiz gerekiyor. Çıtırdaması için. Birazcık daha dök. Çok az oldu. Şimdi bir karıştıralım. Sonra tekrar. Oluyor. Bak. Evet. Yapışmaya başladı. Oldu. Gibi. Çok sert oldu. Karıştırmak zorunda. Çünkü aşırı bol koydum. Çok bol
Yeter Sakız tamam. oldu bu. Sakız oldu bu. Mete ilk dur. Başladı mı? Evet. Mete hadi dök. Mete ilk defa lens losyonu. Ama döküyor. Mete de ki lens losyonunu arttırıyoruz de. Dönü arttırıyor. Mete bak bunu dök. Dök dök dök. Dök. Elini slime olsun. Tamam yeter. Yeter dur. Dur, ben de. Arkadaşlar şimdi elimize karıştıralım. Çok az da pişebilir. Bunu buzdolabına koymamız gerek. Sapsarı. Güzel oldu. Sapsarı limon gibi. Ama yapışıyor. Hop. Dur bakayım.